Le. Dar 8 minute 11 a lo inri ta a. Technical problem um met leiin ei hung ṭan inhnaw a, lo hang inhriet mei ta. An hung lut mek a, hung ai ta. Vawizan ei guest ding chu Mary Buongpui a ni ding a na. Sound off, sound. Chuleiin hotupa ṭan ding hun i ti kha an dik ta. Ei time an ang naw te khawm chu ni nga ti hi maw. Aw, ei time an ang naw lei ni lo hi a buoi a, an lo lut thei naw ding a nih. Hmar Vlog a um a maw tuhin, Hmar Vlog? Hmar Vlog a um chun mi hung report pek sien la lawm hle a tih. Ei guest ding a net an fuk naw bai a ni chun Hmar Vlog i hung lut el ding. Link hung send el ding che. Vawizan ei ti hun tak khawm ei hang ṭan thei ta naw a. Network harsatna leiin ti ngei ti maw. Ama tieng pang a hung lut dawk thei ta naw a. Amiruokchu a hung lut ding a hung ngai ta. Hotupa ṭan ding hun i ti kha a tlung ta sia, i ma ti a. Aw, tuta ei zuk ti a kha ama tieng pang a lan zo zap naw a ti ngei ti. Net a lan load char char a hung lut ding khan. Iengtin am in mi en a, ka rawl hai a fie tawkin in hriet am kei hi tia. Iengtin am mi hung don zawk la lawm hle a tih. Hi vawizan a fie naw maw, ka hmel khawm maw a fie naw. Poi bak a la. Ka rawl chu a fie tho a ni naw. Chu vawizan a bik takin hi YouTuber hai kha ei hang infiel a, a tu tu khawm ni inla, channel hai khawm ei hung sound out ding ni sien la. Lo hung welcome tu mei ta, hi hi en la, a lan load zing a ni chu. Ka rawl chu a fel fai maw, lawm um taluo, hung lut pei inla. Hi vawizan ei guest ding, Mary Buongpui. Aw, ka rawl chu a fie ṭha maw, lawm um. Ka rawl a na, a poimaw tak chu. Fie taluo, van var an lang thei a nih, lawm um taluo. Hi en inla, screen hi, Mary Buongpui screen chu en inla, lan load zing a ni chu. Mary khawlam i um? Aw, Mary chu tuhin a la dum zing a nih. Ka lo nghak hla taluo deu man ta. Khawlam i um, Mary? Best of luck. Ṭha beng tung, best of luck. Hriet ngai lo tawnmang lanu a hung inher suok ding hi ka sing mitin thlir kar ka nghak hla, a va ṭha char char deu. Chu ṭawngbau chu en thei ni lo a. Ei en thei mek an ta aw, tuhin chu ei lo nghak hla ta e. An load char char a nih, hotupa. Aw, ṭan hun. Aw, ei hung ṭan mek. Ei time an ang naw deu khawm chu ni nga ti maw. Tuta kha hang en inla, an load char char a, a buoi pek char char lei khan ei hung delay met a ni kha aw. Landscape in, aw, landscape in sie inla. Tuhin. Landscape in sie ro. Ka lut nan. Landscape in sie inla maw. An dik a, landscape in a letling a ṭhang in. Landscape in ka siem naw. Chu rotate i off am, rotate kha chu tawk chang ro, rotate kha tawk chang la. Rotate kha tawk chang la. Rotate kha tawk chang la. Rotate tawk chang ro. Vawiin chu tarmit bun awi lo ei ti na. Kha khan um el re, a poi naw kha. I maw? Ka ṭawng i hriet thei am? Ka hriet thei ta lo. Aw, to ro, ka ṭawng i hriet thei am? Aw, ka hriet thei ta lo. I maw, nangin load char char a, i, I ṭawng ka hriet thei naw keiin. Phone danga inthokin i ṭawng ka hriet. Phone danga inthokin ka ṭawng hriet maw? Le thlirtuhai hang indon ei tih. A kan midang tu ṭawng am, tu ṭawng am, tu ṭawng am in ching le. Oh ya. To ro. Kei chu ka ching vong, i ṭawng hai ka hriet vong. Ka headphone-a inthokin i ṭawng ka hriet thei naw a. I headphone kha kei dawk ro. Phone-a inthokin i ṭawng ka hriet. Awle, i headphone kha phawi ta, i headphone kha phawi ro. I headphone kha phawi dawk ro hin thaw ro. I headphone kha kei dawk la. Maw. Zuk try, zuk try sin ro. Ana chu i lim khom ka hmu thei naw, load char char, i ṭawng, in ṭawng in khom ka hriet thei naw. A va mak de kei chu. Ching deuin ka hmu che. Ching deuin ka hmu che. O, nangin mi hmu thei a, ken ka hmu thei naw che, in load char char. Mi hung call la ei lo inbiek el dam an hung ti a maw. I headphone i phawi ta naw tu khan. Annawleh, i call a hai khan zuk, ka phawi a maw. Awle. I call a hai khan zuk en ro. Ka hriet thei naw, ka sanghaiin an lo en kha taka mi khan ka ṭawng ka hriet thei, tu lem hin chu ieng am ka hriet ta naw tawp. In load char char. I sanghaiin an lo en na ka ṭawng an hriet thei chun maw. Iem a ti, ṭawng ieng khom ka hriet naw. Iengtin am ka thaw ding? Khan te ei fie tawk a maw. Kan hmu ve ve cheu, ṭan tawp ro. Aw, an mi hmu ve ve pu ti ngai an thawk chun chu. Nangin i mi hmu fie naw a chu. Ha? Nangin i mi hmu fie naw a chu ka hmu fie che. Nangin i mi hmu fie naw che. Awle, tu hin chu a ching ve ve ta an ti. Nangin i mi hmu a maw a. In load char char. A mak maw. Ka la pal ngai lo thil ka zuk pal a nih. En ro, i khat maw la to ro. Hung screenshot ka ta maw. Awle, a tharin hung lut nawk ro vei khat char. A tharin hung lut nawk ro vei khat char. A tharin hung lut nawk ro vei khat char. Aw, i rawl ka hriet thei. Ei zuk, a problem met a, a mak khawp el kan inhmu thei ve ve, keim ka hmu, ana chu, keiin ka hmu naw che, a mi ti tlat a maw. A buoi ta khawp el vawizana ei thil thaw dan hi. Ka la hriet ngai naw nih. Nakie a ta kan hung inlang kha in mi hmu ve ve bawk si. Aman mi hmu si lo. A thil mak chu a nih. Ka la tawng ve ngai lo a nih. Hmar Vlog kha te um am aw, Hmar Vlog khom khan lo hung en sien la, lawm hle ang a tih. Hmar Vlog kha a um chun hung in report raw se e. A fie naw, i hmel khom a fie naw maw, a tuin te iengtin am a fie ta eng ring seng a, ka lo nghak hla te de. Le tuin chu a ṭha dingin ngai tia a fie ta lo. Le, welcome, welcome. Lo hang lawm lut nawk ei tih. A suok, suok, a suok. A le, a lan load nawk hi a mak ta khawp el. Hung tlan lut ro e, a fie e, lawm um. Um, i rawl chau a fie. A ieng po khom ni sien la, in mi hmu phot chun chu an dik a ni la, nang chu i rawl a fie fai e. Lawm um. A fie fai. A fie fai, a fie fai. A fie ṭha be, a bek naw, na chu i rawl chu a fie maw. Ka rawl chu a fie, lawm um. A fie taluo, van var an lang el thei a nih. Nakie ta kha thil mak tak ka la hriet ngai lo. Kan in entu ve ve ka sawna chu an load zing a ti bawk si, a mak tak a nih. Mipui hai chun kan hmu ve ve cheu hang ti naw. Wi-Fi hmang sin ro maw, kei chu a buoiin ka hriet naw a hi. A va poi de aw, ei hmu nuom ta ve le chun. A tharin hung lut nawk raw se. Big fan from Dinthar City. Dinthar City. Net problem lei a ni. A ni nga ti hi. Ka hung lut thei ding a naw hotupa. Lut thei e, puina ding um naw ka welcome zing cheu a ni aw. Eli Mary net a si ni e. Aw, poi ti khawp el, ena chu a hung ṭha, hlawm a hlawmin hung ṭha pei a ti. Sangin fim a ti, or Parbung in kan lo nghak nghak ta e. Le vawizanin thlirtuhai ka hung hril nuom tak chu, tuta a hring hril ang deuin Parbunga inthawk a naw le, Haflonga inthawk a naw le, Vairengte Mizorama inthawk ti ang dam khan maw. Hung in report thei inla lawm hle a ti ti chu hun hmasa ka lang fiel cheu ni raw se. In umna seng hung in report pei ro. Ei hang sound out pei ding a nih. Wow, a hung suok ta e. Chun light hi a hlawm thei khawp el a. Hi lei hin vawizan chu light kha hang pe seng inla a en po neng ngen a nih. Hi va i screen i hang enna tieng pang, voi tieng pang khan kutpui hing in um a, kha kha light kha hang hmet zo la, kha kha light i mi lo ṭhangpui theina kha a ni el a nih. Chu ding chun ka hung fiel cheu, a hung lut ta e, Umari. Lawm um. In ṭawng a fie ve ve. Kan ṭawng a fie ve ve, ana chu aman ka hmu thei naw che, a ti tlat kha. Thil buoithlak tak laia a pakhatna ama ei ti ding, a pathumna chu a ni phak hrim hrim a nih. In pahniin ka hriet. Lawm in um, mi 72 ei kai ta a. James a ngai dan chun Mary ṭawng a ching lem maw. A ṭha le, welcome nawk ei ti. Khan hang en ro. Mi hung call la, lo inbiek ei ti maw. In ṭawng a fie ve ve. A vawiin chu comment hai hang suklang vawng ding a na. Chuleiin in umna seng kha hung in report dingin a hmasan hung fielna kong pek cheu a nih. Hotupa a muk tawp ei ruol nu. Khaw laia um am? A umna khawm ka lan don chuong naw hi, vawizan hin hang indon ding tia ṭhang ei hang lak chu nia, amiruokchu hi a lan vir char char a, kan lan hmutu thei naw a nih. Kan hmu ve ve cheu, ṭan tawp ro, awle. Flop. Kha chu ei thuneina a ni naw a, awl le enter nawk la. Tuhin a chieng ve ve. Kop lo ding a khuonu ruot in lo ni. Kop lo ding a khuonu ruot in lo ni hmel. A ni el thei ni maw khawm hi. Thil hi an tuok naw nghal chu chu. An tuok tak tak thei ta ngai naw reng a nih. A fie ve ve. In lut tir ṭha nawk rawh hotupa, a phone in a zo naw deu a ni kha. A nih, a vel a velin hung try a. Chun a thei phawt chun hi, vawizan hin Mary a kuom tienga lo um hai khan, Mary phone kha a lo in thei naw a ni khawmin phone danga link ka hung pek cheu kha, hang send lut inla kha link a khan, a tharin hung lut el inla ṭhang a tih. Link kha phone danga hang send lut inla, kha link kha phone danga inthawk khawmin maw, a hung lut thei ning a tih. Hienga um pei hin chu a tawp chena ei ṭhang thei naw ding a na. Chu ding chun, Mary a call a um hai khan in lo hriet dinga ei hung hril a ni chu. I net a hrat naw a ni kha. Suol sim hmang rawh. Entuhai khawmin kan hmu thei ve ve cheu. Ai, mi hmu thei ve ve a ni ngei. Aman ka hmu thei naw cheu a ti tlat kha. Mak ka ti a maw. Viewers hai chun kan hmu ve ve cheu a ṭha lawmum. Comment box hai hi ei hung sound out vong ding a na. Chuleiin chun nakie ta ka ti ang deu khan maw. Nakie ta ka ti ang deu khan in umna hmun seng hai hung in report inla bengvar thlak hle a ti ti chu ka hang hril hmasak ni raw se. Kan hmu naw ve ve cheu. Tu khawmin in mi la hmu naw maw kei. Ni dang le Thaw law law ro. Ti dam a ni chu. In lu ṭha tir ro. Kei chu in mi hmu a ni naw. Aw, kan hmu ve ve cheu, hotupa, a ṭha lawm a um. Vawizan chu an fu naw baka iem a chang ta aw, nakie ta kan hril kha maw. I phone danga lut an ta, phone danga inthokin an hung lut ding a na. Chu ding chun, lo thlir fan fan ei ta, tu khawm lo out lo dingin a hmasan fielna ei lo siem ni raw se. A hotupa, i khat khawm khan hung live la, mipui kan sei tho a nih. A ṭha lawm um chun indon nuom dam ei nei a ni chun, ei thei ang ei nang don ding. Senvon Mansapui inbangna a inthok ngatin a ṭha lawm um hieng ding hi a nih. Vawizan chu ei umna seng kha hung in report inla, ei hung sound out vong ding a nih ti kha a hmasan ei hang hriet ding ni raw se. Ok, Aizawl chawlhmuna inthokin maw, Aizawl chawlhmuna inthokin ka lawm cheu. Lalremsang Ngurte, kei i mi hriet am? Lumsong Meghalaya. Ka zuk hriet naw bak aw, Lalremsang Ngurte. Lalremsang Ngurte. Meghalaya. Poi khawp el, i ka zuk chieng rak naw ni chu. Oh, love from Harangajao, Bunmuol, Laldamlien Hrangchal, ka lawm cheu. I hieng deu khan ei umna hmun seng kha i hang in report inla. I khang khan ei hung sound out pei ding a nih ti kha ei la zuk suklang nawk a ni chu, a ṭha ta lo. Kei chu hotupa Lungthulien-a um mek ka nih, a ṭha, ka lawm che. I khang khan ruol tam tak maw, ei umna hmun ei inhriet naw lei khan i ama hi khawlai hmuna maw ti kha a hnunga ei invai ruoi hlak a ni lei khan, in umna hmun hai kha iemani zat chu ei lo hang inchik hman ding a na vawizan hin. Hienga in hung suklang pei hi lawm um hle a nih. I'm early waiting. Mary is my friend. Okay. Hla pakhat bek hung sak tir ta lam, hotupa. Aw, nakie lei hung sak tir ding a nih aw. Nakie lei hung sak tir tak tak ding a nih. Nakie tuhin phone danga an zuk lut ṭan mek a. Phone danga inthokin, Rengkaia inthok a nih aw, Lalsungsung te, ka lawm cheu. Tum vawizan hin a tam tak en ei ti le. Rengkaia inthokin, chun hi Jiribam Dawlakhala inthokin ka lo en a nih, ka lawm cheu. Ok, chu nang chau ka hmu, a ṭha lawm um ta lo. Kei chau in mi la hmu ding hrim a nih, ama tieng pang hi i technical tieng infuk nawna a nei leiin phone danga hung lut el dinga ei hang hril an nih a. Chu ding chun tu khawm entuhai zam se lo ding, a tawp chen ṭhang ding, ṭhang ta lak lo pasal maw. Nakie le a hung lut pha pha le hla khawm ni sien la. A dit tawkin vawizan ei hau hlim tum ding a ni ti chu a hmasan ei lang hril ni raw se. A chieng tawk e. I khat chauin in lang. Aw, tuhin chu ka khat chauin ka la lang ding hrim a nih. From foreign-a inthokin all time in, all time an ang naw em lo out tang ka ti. Leiri Pulam, Pulam te. Foreign-a inthok. Ei time an ang naw a ti ne. A poi khawp el, time in ang naw ni loin harsatna ama tieng panga um leiin a hung lut el thei naw a. Sailai, mak e, screen-a hin ieng iem a nih. WhatsApp message a hung lut zat le screen-in a mi hung hli hlak a, buoi thei khawp el Sailai, Sailai Vate a nel khawm ni tang a ti maw, vawizana. I ruolnu hi le hang et tum nawk ei ti. A pangngai bawk maw. Rengkaia inthokin aw hotupa, a ṭha lawm um. Ka lawm cheu. Kha khan inlawt char char ta, Aizawla inthokin Mary Bungpui. Lawm ta lo, lawm ta lo. In pahni, in pahni ni in big fan. Hotupa i fel, hotunu kha ka hriet ngai naw a chu a hmel chu a ṭha khawp el, lawm ta lo. Tuta screen-a kan suklang hi Zion Vankal. Ama hi Bur Muolkoi, NC Hills-a um a nih a. The Hmar Times-a tuhin correspondent sin chel lai mek a nih. Kha khan ei hriet hriet kha, kha khan ei hung ṭawl tum pei ding ning a ta. Aizawl Chawlhmuna inthokin lawm ta lo. An mi hung phone a, an mi hung phone a. Phone ka pick up bai chun network kha bo nawk kap ding a ni leiin. An thei ang angin, Mary a call-a um in lo um chun, a lungsiet takin mi lo hril pek inla lawm hle ka ti. Ama phone kha ieng angin a hung try a chu, a hung lut thei hlawl naw a. Chuleiin lungsiet takin phone dang kha hung thei sien la lawm hle ka ti. Ieng angin kan et tum khomin kha khan a um nawk pei ni saw. An lang thei ṭhak naw. A dang in hung hmang a ṭha ding am a ni aw, Mary call-a um in lo um chun mi lo hril pek hram ro. Kei Nagaland Dimapur a ṭha lawm um ta lo. Nagaland Dimapur-a inthok khawmin ei lo thlir a. A poi ngei net ṭha naw chu. Thingkal Vangai. Thingkal Vangai-a inthok khawmin maw. Muolhoi Kanan-a inthok. Lawm ta lo. A kan ei umna hai kha, ei hang inhre pawp ei kha, a ṭha ei ti leia. Ei mani khu seng hung sau naw inla ti kha. Ei dit dan a na ṭha lawm ta lo. Hmar vlog hi um naw am a ni aw, vawizan hin Hmar vlog hi. Ka lo nghak fan fan. Chandel District-a inthok ngatin a ṭha. Ei hriet ngai naw khawm tam tak ei hang hriet pha a maw. Vawizan khawmin ka hriet ngai naw khawm kan hriet sat. Lawm hle ni. Hotupa i ruol hi nal ka ti hle. Hotupa Samuel-in i ruol kha nal ka ti hle a hung ti a, lawm a um. Amiruokchu hla chu ka sak thiem naw ni a. Big fan of your Hrangchal family from Hmarkhawlien. Lawm ta lo. Ei hriet ngai naw khuohai khawm ei hang hriet sa pei a. Nang chau kan hmu che hotupa. Ok, chau in mi la hmu ding reng a nih, ama tieng pang ieng angin. Ei hang eda chalan lo char char a ni saw. Kha ma khan ka lo um hlak. Mi hmu thei ta khan. Awle, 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 awle. Oi, ha. I khat maw. Oi, ka lungril a saw. Ka phone a naw a. Ka mak vong. A naw, vawizan chu a ni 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 ta raw se. I hung inlang dan khawm kha, ka duthusam naw chu maw. I hun nei lo fe dil ta chu, a ni dan dan in ni ta raw se. Tina. Landscape in si ro ka ti hlak a, a thei si naw maw. A poi naw. Ui ha. Kha khan si ta bel ro. To ro. An dik thei naw naw, a letling ka um pei. Landscape in ka si pha pha le ku hin. Rotate i tawk chang naw chun, rotate i tawk chang naw chun, a ni ding a na maw. Oi, rotate maw ka off an nawm hi, rotate an off an nawm. Oh, i off ka zuk on nawk la. On ka ta ka khan ka save ding ma. Khang khan te. Kha te. An ti. An dik ta maw? Question ang siem ṭan nghal ei ti maw? Mary Bungpui, vawizan i hun hlu tak i mi hang pek leiin a hmasan kan lawm lut che ni raw se. Ole, ole. Hun hmasa taka dingin self introduction ei hang nei ding a na, i umna hmun chun u reng iengzam, i nu le pa hming iengzam, i nu le pa hming le chun in family members maw iengzam in ni ti kha hmasa taka hril dingin hun ei hang pek che ni raw se. Lawm e. Keini hi unau paruk kan na. Chu chun keini family hi mi pariet kan na. Phone call la hung vel. Tuta ka zuk hriet chieng nuom tak chu, in khuo kha maw, in veng khawlai khuo um in na ti kha ka zuk hriet chieng nuom tak a. Aw, keini hi Lungthulien mi kan na, tuhin Churachandpur Khawmawia kan khawsa mek. Churachandpur Khawmawi maw? A va ṭha chak chak te. Khang chen kha ei lo inbiek ta chu vawizan hin i umna hmun kan hriet chieng chau a na, lawm um taluo. Hma tieng ang fe pei ti. I hla sak ṭan kum, i hla sak ṭan kum i mi hril pek thei dim aw? Le, iem in hek nawk ta? To ro, ka phone a hung inthim. Eli, i phone a thi. Kha ma khan Huon Veng khan ka lo um hlak a ti Lalremsang. Lalremsang Ngurte. Kan sungin kan en a nih. Kan sungin kan en a nih. Lawm um taluo. Mary chau ka hrietna chu a ṭawng le a rawl ka hriet thei nawh. Ama khawm. Ama khawma mihring a tia. Lalṭhazawl. A poi aw, vawizana ei guest nu tieng pangin an infuk naw chu hriet ei tam ve a le maw. 100 ei kai a, tuhin a hung inlang thei nawk naw lei hin ei zuk down nawk ta bel a ni chu. Poi kan ti ngawt el vawizan chu, lo hre thiem ei tiu. Ka lo en ve, request a um si a. Ṭha lawm taluo. Imphal-a inthokin ka lo nghak ve aw. Lawmin um taluo. Zawna ei hang ṭan dek dek a, a lang out nawk a ni kha. Iem ei hril ding maw? Mukbang dam lo thaw ding um sin maw? Advertise. Esther Ṭhieng kan ina inthokin. Khawlam in inzuk in in ka la hriet ṭhak naw ni aw. Kan ina inthokin ti ringawt chu. Kan ina inthokin zuk ti ringawt chun chu a fie zoin ka hriet naw bak a la. Chuleiin hung report ṭha nawk rawh. Khawlam a na in in chu. Saipum Mizoram-a inthokin ka lo en che, ka lawm de aw, Dada Inbun hi chu ka hriet chieng taluo el a nih. Dada Inbun a tawp chen lo en dingin ka fiel che ni raw se. Le tuhin mi 100 bawr ei hang um a, lunginsiet takin in hang enna, hi va voi tieng pang khan kutpui lim light a um a, kha kha light kha zuk hmet seng dingin a hmasan fielna ka lo hang siem ni raw se. Light a poimaw taluo. Lunginsiet takin sengna um naw. Light kha hang pe seng ro le. Ka la zuk nghak cheu. Thlirtuhai po po. In hang enna tieng pang pui hieng an um a, light kha lungsiet takin hang pe seng dingin kan fiel cheu, san chu light hi a hlawm thei ta lo a. Inphal a bawm a, chu ding chun mipuihai fielna ka hung siem nawk a ni chu. A vel velin in hrietthiemna ka ngai a nih. Live ka thaw hlak ti khawm hi an hriet, amiruokchu call hi a hung deu ran hlak a maw. Poi ka ti thei khawp el. Ui. Parbunga inthawkin ka lawm cheu. Light theinghil naw mei ni aw. Welcome, welcome, welcome. Sorry taluo, sorry taluo, oi ti ang nei khat thei naw. Ui, kan phalam ta. Mak maw. Call a hung hin network a chau nuom a. A vel velin mung call a ka that pek pei khawmin an mi lo call pei ni chu. Aw, kei khawm kha kha tu khan an hung call nawk char char a maw. Hung call ta naw ro hi hi lo entuhai khan. Call. Call ta naw ro. Thil poi tak hlak a nih. Network iemani chen a suk chavai hlak a nih. Live stream thaw ding ei hriet, an hriet bawk si. A poi thei khawp el. Le hang ṭan sawk ei ti maw. Mi 100 ei hang kai nghal a na, i hung inlang charin, amiruokchu i suok nawk charin an down nawk nghal a nih. I lak hle chu ning a ti, amiruokchu ei net tieng pang hi a lo lak rak naw. Nakie ta kan dawn che kha, mipui hmaa i hla sak ṭan kum i mi hril thei dim? Mipui hmaa ka hla sak ṭan ti chu i chunga inkhat na bek bek chu ka nei naw, inkhawmpui, naupang inkhawmpui ti vel kan nei hin voi khat music meet kan nei a, kan kohran hin maw, chutaka chun 2015 khanin ka hriet chunga hi mipui hmaa ka hla sak ti ding chu 2015 kum kha a nih. 2015 kum maw, a ṭha e. Memory a la hrat khawp el. Iengkhawm hril lawk a um chuong naw, ei zuk indawn chawt a na chu. Hla sak ṭan kum a mi lang hril thei ngat kha lawmum ei ti hle a nih. Le hla sakna hi i nu le pa in an support ve che am aw? An mi support a na chu kei hin kan hnik zo naw le vang. A poi thei deu. Kan hnik tho a, chu na chu hi. A naw le. Hung hril ro. Le next question ang fe nawk ei ti maw. Ma tieng peia dingin hla hi la sak, i la sak tum pei am, a naw le tuhin project i nei ta am aw, video album siem dingin? Oia, chuong tieng zawng chu ka nei hran chuong naw a maw. Na chu ka hriet thei naw le Pathienin rem a tia iemani ti a dam, mai dam a. Ti ang a ni chun chu la thaw ka ti ka ring. Aw, hla sak thiem in ni bawk si, hienga thaw ta lo el ding, hla sak ta lo el ding ti kha chu thil remchang a ni naw ding leiin. Hma tieng peia video album thar hai hung siem suok pei dingin ditsakna kan hlan che ni sien la. Aw le, ka lawm e. Le tuhin nangin official takin music video hi mi dang dang le in lo sak khawpna khawm ni sien la maw. I personal a i lo sak khawm ni sien la. I official takin YouTube-a hin iengzam upload i nei ve ta, mi hril thei dim aw? Chu chu kei personal tak hin chu ka la nei naw a. Kei hi chu, tieng ka ti. Min table-a bu le hme an thuro dawk sa hi va fak ang deu kha ka na maw kei hi. Kha lei khan, kei inkhat ding hin chu, chunga inkhat chu ka la nei naw a na chu, pakhat kha chu memory ding mei mei tiin, Sangboi te khan a YouTube channel-a khan a mi up pek a kha Pathien hla ka sakna. Chu chu ti naw chu Obed le kan hla sak kha na. Azat le kan sak kha chu tuhin a la zo naw ning a tih ka hriet danin. A ṭha e, lawmum. LR Collection 39 Super Stick lawm ta lo. Chu thil pakhat ka zuk indawn nuom nawk che chu tuta Obed le in hla sakna kha maw. Kha kha a chal hiauin kan hriet a. Kha kha hla i hung sak ṭan inthok khan kei khawma ka lo hrietna che a ni bawk a. Hma tieng peia in pahni in la sak zawm pei in tum am in tum naw, a naw le project dam in lo nei ta am hmathlir, in pahni a hla sak nawk ding khan? A hranpa chun a um naw a, a um dan tak chu keini kha kha Tonthar Di ti hla khawm kha inring lawk lo a sak kan na. Hma tieng pei khawm thaw sunzawm chu kan tum am a ni, kan tum naw am a ni ka hriet naw. A ṭha e. A la hung tum nawk ngei la kan nuom a. A san chu view khawm kha ṭhahnem khawp el a. Hma tieng peia ding khawmin Obed khawm a ni sien la, in pahnin ka dit sak cheu a. Video album a hmu nawk ngei theina dingin maw. Chun a naw le tuta i hung hril ang deu khan Azat Zote le khan in pahnin hla in sak khawp maw. Kha kha chu kan cover release a ni ding aw, nghak hla. Iengtik am aw release phak ding. Nghak hla um ta de. Recording chu kan zo ta nin, keia mi chu ka zo ta a, ama kha a la zo naw am a ni ka hriet chieng naw a maw. A ṭha e. Cover khawm ni sien la maw, hla sak reng reng ei ni lei khan a poimaw vawng a nih. Hotupa, vawizan chu an fu naw em ngai se naw la, out el tang ka ti aw, Mahur NZR a inthawkin a va poi de. Tuhin an fu ṭan ding chau a nih, hung lut nawk el ro, Lalringum Tuolor. Kei chu Tar rimtuia inthawkin. I hriet hlak am aw tar rimtui ti hi? Tar rimtui ti hi i hriet hlak am aw? Screen hi i hmu thei naw, screen hi? Aw, ka hriet hlak tai. Tar rimtui ti, khaw tieng hmun am a ni aw chu? As. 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 A va poi thei de, as. A va buoithlak thei de, as. Le, ei guest in mi hang hril fie pek sien la lawm hle a tih. Phone ta naw ro, lunginsiet takin. Ana, i call a um ei khawm chu phone an thaw zing a hoi a. Va poi thei de. An hung phone pha pha le a buoi hlak a ni kha. A network a buoi tawp hlak. Khalei khan lunginsiet takin a tu tu khawma lo insukbuoi ta naw hram inla. Ei hang infiel di raw se la, from Parvachawm, lawm ta lo. Isaac ka hriet ta lo ama hi chu. Ama khawmin YouTube channel a nei ve a nih. Chuleiin Isaac Ramdinlien lo channel hi lo subscribe pek ve ro. A khan a buoi nawk pei, an hung call fuk le, a hung lut harsa ti nawk hlak an ta chu. Nghak hla takin kan lo thlir zing. Lientlangpui a inthawk. Oh, welcome, welcome, welcome. Oi, kei chu ka beidawng ta lo hik ding hin chu chu. Oi, lunginsiet takin hung call ta naw ro, live lo entuhai khan. Aw le. An dik a nih, la an hung call zat khan i buoi ngei ngei ding, i network kha i mani chun a slow ngei ngei ding. Ei question hai khawm ei lo theinghil nawk vang vang an ta san chu. Ei a mumal naw ta la maw ei thil thaw. Vawizan chu. A ṭha. An dik sir. Chu ti tak zetin. Ti tak zetin ang fe ta ngai ti. Hla sak mi i ni bawk a. Hla pakhat by heart na ding hin ni iengzam a ngai hlak a? Kei chu maw ka lungril a hrat naw ta lo. Ka lungril ka pek le ka pek naw thu ni lai zingin chunga a inkhat zawng chu. Kar thara sak ding a ni chun zan hni khawma ka zuk by heart thei. Ana chu hla sak hi maw. hi, i mei ti ding, ka serious bek bek ngai naw lei hin. Kar chang chu ka awi sawt tho. A ṭha e. Lawmum. Ei dit le ei dit naw thu khom kha ni bawk a maw, a thu i zir khom kha lo ni bawk a nih. Ei lungril a, ei lungril in a mi tawk hla hai chu an rang bawk a nih, a by heart hai khom. A ṭha, lawmum, next question ang fe nawk ei tih. Christian hla bua ieng hla mi dit tak a? Christian hla bua maw? Christian hla bua. Oh. Kan tang chat chat. Christian hla bua maw? Ka hla dit tak chu maw? Oh, hriet thei. Oh, voi khat hung hril nawk ro le. Christian hla bua ka hla dit chu maw? Christian hla bua. Hla dit taluo khom chu ka nei hran chuong. Pakhat bek chu i dit ei hang beisei a maw? Christian hla bua chu. Ka dit ding chu maw, Christian hla bua chunga ka hla dit ding chu ngaituo ka ti aw. Oh, la ngaituo, ngaituo. Ka hriet naw ni, ka zuk ngaituo khom a. Oh. A poi naw, poi naw, Christian hla bua hla dit i nei naw khom a poi naw. Independent min don la chu ka hriet ding a. Hieng hin thaw ngai tih. Hieng hin thaw nawk, hieng hin thaw ngai tih. Hla i lo sak ta po po lai, i hla dit tak i mi hril pek thei dim aw? Ka hla dit tak chu maw, Pu Ngamlal Chawlin a phuok niin ka hriet. Ka tlung pha chun ti hla, i man ta li a sak tu nu kha, ka zuk theinghil. Ka tlung pha chun ti hla sak Gloria kha, hla kha ka dit. A ni naw. Ramneimawi, Ramhlumawi mani. An cover-na lem ni tang a tih. Ramtharmawi mani aw. Ramtharmawi aw, U Ramtharmawi na sak Ka tlung pha chun ti hla kha. Ramtharmawi Khawbung maw. A le, i hla dit tak chu chang khat le thunawn chi bek ei mi sak pek thei dim aw? A tawp a tieng a ding mi raw se khom chu. Hla sak dingin kan ring naw a. Aw, a ieng po khom ni sien la, tirtuhai. A tawp a tieng a dingin lo beisei tiu. A bul tieng chu keiin ka hriet nuom, tul a poimaw hai hung indon ka tih. A le, i kohran inlawina i mi hril thei dim aw? EFCI kohrana kan inlawi. EFCI. Lak chu EFCI ve ve chu ei lo maw? A ṭha e, EFCI hla sak thiem. Ei Hmar sak thiem tu mi ngaisang taka hang ti ti le. Ha? Eini Hmar nau laia hla sak thiem tak maw? Tu mi hla sak thiem taka i ngaisang tak ti ngai tih, a thiem tak ni loin i ngaisang tak ti ngai tih. Pi Lalruotmawi hi ka la ngaisang. Lalruotmawi, Lalruotmawi maw? A ṭha e. A fe pei de naw le, tuta kan don ding che hi, a bik takin eini Hmar hai hi hla tieng panga i neka hma ei sawn thei dan dinga i hriet hai, i mi hril pek thei ding chu lawm hle ka ti. Eini Hmar hai maw? Hla tieng. Hma ei sawn thei dan ding. I Hmar hi hla sak thiem hi ei tam a ni chu. Ana chu kei chu hla sak thiem kan ti naw, hla sak thei ka nih. Ka neka thiem tak tak an um. Hieng hai ta ding hin maw an, hieng i mei ti ding platform ṭha tak tak buotsai pek thei inla maw. Hla sak thiem tak tak an tam a ni chu naupang, eini hmei le upa naw a chu eini neka naupang, naupang ti ti hla sak thiem tak tak an tam a ni chu. Hieng hai khom, hieng hai hi anni hai ta ding hin platform iemani ṭha deu dam siem pek thei inla. Chu chun khang anni haia inthok khan nakie peia maw. Anni hai ṭhangthar, ṭhang la hung thar pei ding hai, tiin ka ti, ka lo pan a chu. Khanghai a inthawk khawm han hmasawnna ding chu tam tak a um ka ring. Ka dawn fuk am, ka dawn fuk naw che chu ka hriet naw. Question. A ṭha, einin, ei ṭha ei ti dan dan a ei dawn kha, a ṭha tak a nih. A lawm. Ka dawn fuk che mani khawm ka hriet naw. Ei lo ti ang deu khan maw, tu khawm hril lawk a um chuong naw lei khan a hun le hmuna a hang dawn chawt hlak a ni lei khan ei lo thlirtuhai khawm ei lo dawn thiem rak khawmin ei lo inhriet thiem ding ei raw se. Le solfa hi te ieng chen am i lo phak reng reng mi hril thei dim aw? Oi, oi, solfa chu maw ka zero taluo. Naupang department kan um lai, senior, intermediate amani kan ni lai khan, voi khat chu an min chuk tir a. Ana chu ka lel taluo. Ka bo tawp. Im hotupa kha out dei maw? Ka net a ṭha naw taluo, wifi a dang ka la zuk connect nawk ngat a nih. Vawizan chu, okay. A ieng po khawm ni sien la, tuhin chu buoi ta naw nih. Ieng chen am comment hai kha ei phak ta. Lang pei nawk ei tih. Keiin ka hriet, lo buoi naw ro. I maw ka nervous ve hiu a maw, mi lo hre thiem ro. A san chu first time na ni lei khanin mi lo hre thiem ve ka ngai. Live comment la ngai sin maw. Im. Ngai cha, live-a khawm hla hung sak sin ngai cha ka um i ti dam a ni chu ti. Hla chu, a hotupa hla insak tir rawh. An ṭan ta maw. Hotupa hla insak tir rawh, tawi te chang khat pek. Nakie le maw, a hla dit tak kha, chang khat le thum an insak tir ding a nih. Hotupa, ei guest artist nu hi vanglai chu ni phawt a ta, kawppui hi dan lo am, dan thienghlim indawn ta. Im chu ka hung answer ding maw? Aw. Aw. Hi hi. Mi khawm an min dawn ngun ta. Tu chena ka lungrila hin chu dan thienghlima nei hi ka la tum. Ai. Pathienin i hma ṭhuoi sien la, i thil tum ang pei chu hlawtling ngei dingin a ditsakna kan hlan che a. I dana i pasal i lo nei ding a ni chun mi hung fiel la. Ka thei am ka thei naw maw. Salu. A hung dan kha chu i ngaituo ding a card ka hung thawn ding che ni. Le a card hung thawn la. An lawina kohran hriet nuom um pak a. Nakie an ka hung hril tak a. EFCI kohrana kan inlawi. Vel vela i hril chang a hek naw ding a nih. A san chu YouTube hi chu a lut a suok vel ei na maw. An hriet nuom phawt kha an hung indawn el ding che na. A kha ei lo hang hriet thiem ding. Sin la. Live in chang khat le thu nan bek an hung ti nawk a na hi maw, lungthulin an thokin hi, tirtuhai, comment hung petuhai ṭawngbau hi chu ei sel ngam naw a. Inza em le nakie le a tawp ma ting pang a maw. Sak le. Sir, i vai nakie ta ka hriet naw kha. I mi hang hril fie pek raw se. Tairim, Tairim tui lem ka ring. Tairim tui. Hi khawlai district am, khawlai district am ning a ta hi. Tairim tui ti chu i Taithu i hriet diem inkhat fena kha. Oh, Taithu, Taithu chu ka hriet, Taithu chu ka hriet. Taithu an ko duhna nin ka hriet Tairim tui chu. Hi a hung ti tak hi chu Tairim tui lem ka ring, Tarrim tui ni loin, an comment kha spelling mistake a um leia a hung correct na ka ring hi tak hi chu. Oh, a hung correct na khom ni sien la, nakie khan ka lo tiem suol khom nal thei a. Tairim tui hi khaw tieng hmun am a ni ti ka lo hriet ngai naw reng reng a. Tuta hung hril ang deuin an ko duhna khom a ni el thei a maw. Oh, an ko duhna ni, Tairim tui an ti hlak. Ka lo hriet ve hlak a naw, mi rak lo chu hi tak hi ka lo hriet ve naw. A ṭha hi mani khaw hming, in umna hung pung seng ro ang tina san tak chu ei hriet naw tak tak um tia. Chu ei hrietna pei dinga. I hung comment sup sup ro, hung pung pei ro in umna hai le ei ang ti kha a nia lo reng reng. Vawizan thu thar ang deu nei hang hriet a, hung pa hmasa tak. La hung sak tir la. La hung sak tir ti hi a tam ding a nih. Hriet. Chuleiin nakie le. Nakie le in sak tir tho ding a nih. A hla dit tak kha maw. Request a tam bawk a. Muoltlunga inthokin kan lo thlir zing cheu a ṭha lawmum. Mani umna hmun seng in hung inpuong a. Ei fielna angin, ei hrilna angin in hung thaw hi lawmum hle a nih. Oh, nakie ta mi kha Taithu tina a ni kha. Indik thei ti nakie ta i hung ti maw. An ko duhna i hung ti kha. Le, beauty parlour-a thawk hai chu an dang deu hlak a na. Vawizan hin ieng hmai nal tieng pang khom ni sien la, facial ti hai dam i hung thaw ve am aw? Oi, ka thaw chuong naw, facial chu ka thaw naw, ka hmai chu aw, i foundation chu ka hung nal ve pakhat. A ṭha, lawmum, beauty parlour-a thawk chu i kha ding hrim kha a nia. Lawmum khawp el, vawisun te ieng i sawl ve am? Sin thawna. Ka sawl bek bek naw. Chuong bek bek chun a pangngai a ni. A pangngai maw? A ṭha e, lawmum. Tuta, nakie ta an hung inpuongna kha i maw, a pangngai zing a la ni ti raw. Tarrim tui ni loin, Tairim tui ni lemin ka hriet hotupa. Aw, Tarrim tui ni loin, Tairim tui ti kha an dik a nih. Hriet naw ding dingin min hriettir pei a, lawm in um e. Mary Bungpui hi tak hi ka zuk hriet thiem nawna san chu, I MA am ME i hmang, keiin ME ka hmang tlat a, hi lai kar tak hi mi hril fie pek thei di maw? Aw, ka hming hi la hung hril sei dut ka tih. Ka hming hi a dik tak pa chu Mari ti ni chu. Ana chu school kan hung kai khan Mary ti khan an mi lam vong an ta ni chu. Chu chun kei khan MARY ti hi ka hmang a na maw. Ana chu mi ka hriet thiem naw MERY kham an hung hmang ta. Keiin ka hmang dan tak chu MARY ti hi ka hmang dan a na. Ka hming tak hi chu Mari ni a ni chu. Ana chu school kan hung kai khan Mari kha Mary tiin an mi, an dik tho lai zingin maw, Mary ti hi kona ka hlaw rawn lem ta a. A ieng ieng khom ni sien la, nangma ditthlangna kha an zuipui ding che a na, i date of birth a naw, i certificate dungzui kha ei ko dan ding tak che a nia maw. Chu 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 ding chun Mary tiin ka lo, Mari, Mari ti lo ta ngai. Ka hming dik tak chu Mari ni naw, ka piin a mi phuok pek dan a chu maw. Tuta. Tura ka lo hmet tawk ding a nih. A le, YouTube channel hi personal in i nei ve am a ni aw tu khan? Ka nei nawh. I nei naw maw? Ka nei nawh. Christian Hlamuan. Phone hlak chu, phone hlak chu a hung ngun deu ra naw vawizan chu. Christian Hlamuan hla hai a hriet vong naw chun an tak hmel hi. Aw, hriet tawk chu ka nei ve naw am a na chu. I hriet a reng a ram chun chu aw ka hriet zo nawh. A dit tak kha. Hriet tawk chu ka nei ve nih. A hriet tawk chu a nei, a hriet vong dan um naw kem Christian Hlamuan mi chu ka hriet vong chuong le. Aw ropui tak khom, aw ropui tak Hallelujah ti khom a Christian Hlamuan naw a. Kha khom ha chu ka hriet ve naw am. Aw, a ni, a ni. A ni ta lo, hriet naw ding um lo a maw. An dik a nih, tuta ti tak kha chu. A hriet vong dan kha lem kha chu um naw reng a nih, kem ka hriet vong naw. I hla dit tak kha kem ka lo dit ve a, nakie le. Mawi deu a hang sak a hang beisei a. Ka tlung pha chun, ka tlung pha chun ti kha naw. A va ṭha khawp el kha la kha chu. Kha kha chu ka dit. Ama khom mi. I ṭawng iemani chang maw, a hung in check, check, check ang khan a um. I hriet thei phawt la le, check, check lo ti sien la khom maw. Lientlangpui nunghak kan lo thlir che. Lientlangpui nunghak kan lo thlir zing che. Lawm a um de. Khawvel hin ieng ram bunga mi hmun um tak a. Ha? I ruolhai maw? I ruolhai an ni maw? Aw. Khawvel hin ieng ram bunga mi hmun um tak a, i mi hril pek thei di maw? Ka hmun um tak chu maw, Thailand-a ka fe chak. Thailand chu i mangin i hmu ta am aw? Ka la hmu chuong nawh. Ka la hmu chuong nawh. La hmu chuong naw maw? Vawizan chu i hmu ngei ka beisei nih. Ring ei tih. Vawizan chu i mang lo hmu la, a ṭha. Eini ei hung lut chau a hi in lo tawp nawk tum, in lo tawp nawk tum dam chu i. A tawp lo e, ei ṭan ding chau a ni ti e. Eini hom kan lut ve chau ang a nih. Ya. Khawlai lo leng kha maw, vawizan a i guest ding nu. A hung lut thei vat naw nih, khawlai lo leng kha, a lo theinghil leiin. Hla sak ding chun inring kher kher a ngai am a ni ka ti. To ro, chu chu ti naw ro. Inring ve ngai an nawm. Tun hla chu i mei ti ding, i Pathien hla khom ni sien la, love song khom ni sien la, mi laia ei va perform ding khan chu hi i mei ti ding lo in prepare ve met kha a ngai a ni chu. Kha ni lo a, a hlang khat nuoma ina thlai sung puma ei khek awl awl a va khek kha chu a hung titu pa khom kha nuom kher bik naw ni. Ale, tuta ka question ding che hi, gospel hla le i love song kawngkar maw. Hi mi tam tak chun love song an hang sakin Pathien thu awi le an kal ti damin an hril hlak a. Nang te iem love song i sakin Pathien thu awi le an kalin i hriet ve am? Kei chu maw love song le gospel song hi an kalna ka hriet naw. Kei ka ngaidan a ding chun chu. Midang ngaidan chu ka va hriet naw a, na chu kei a ding chun chu an kalna ka hriet naw. A san chu, i Pathienin, Pathien hmangaina thu vawng tho a ni chu tun. Love song khom nunghak tlangval inhmangaina, Pathiena inthoka hmangaina tho an chu khom chu. Hmangaina thu a ni tho an chu. Gospel song khom ni raw se, love song khom i an kalna ka hriet ve naw kei chu. Ka ngaidan a ding chun chu. Mihriem aina ei tuok ding reng a ni ni chu maw. Kha lei khan i a va suolna lawm lawm ka hriet naw. A ṭha e. An dik a ni kha chu, i mani ngaidan a ni a maw. I ngaidan ṭha deu i hung hril kha, i lawmum ei ti hle a ni, mi tam tak, mi ṭhen tam tak, i gospel, a naw le hi love song an va sak chun, Pathien le an inlaichinna a la ṭha tawk naw ning a ti ti dam a um zeu zeu hlak a. Chuleia chu hla sak mi in ni bawk a, chu tieng pang awna question ei hang siem pek a nia. A thiem deu mi hang dawn a, lawmum ei ti hle a nih. Mari ka hmu chak an ti e. Le, kem Mary tia ka lo ko hlak kha, vawizan a inthokin Mari Bungpui tia tiin lo ko lem tang ka ti. Hla khom dit tak a nei naw am a ni ka la ti. Aw, hla sak thiem chun. Aw, nakie ta i hla dit tak hang hril pek nawk re. Nakie ta ka hla dit tak chu maw, Ramtharmawi Khawbungin a sak, Ka tlung pha chun ti hla Pu Ngamlalchawlin a phuok kha. Ka dit. Tu laia ding chun chu ka la dit, ka dit tak. Full screen, screen ro, screen kan off. Full screen ang sing ei ti le. Hang en tak tak ro le, full screen ang sin ta. Ha kan iem a ten, inlang dingin an hung phut a maw. Hla insak tir ngei ngei ro e, hotupa. A hnuk a na a chu hla sak nawna sawt ta em. A hnuk a na a chu ti a nia. E, vawisun khan a hnuk a lo na a ni awm a. Kei khom hla tam tak insak tir dinga ka lo inbuotsai chu. Mi hnuk nat sa sa hla hang insak tir chu. Mi harsatna ei siem pek mei mei tiin, hla sak dingin ka lo request ngam naw a. Mi tam tak lem chu request a um ta hla sak dingin. Chu khom chu nakie le a thei chun. Maw hun tawp tienga dingin sing ei ti. Um, an hoi tho e. Le screen a hang sie chu. An a lien nuom te maw. Mary, i ṭawng thei reng reng a nih. An mi hung sawp ṭan an ta kha. I va hel puitling de aw, Lientlangpui lanu chu. Ka lawm e. Inlangin tak em ka lo out ta ding aw, Mari. Ne, lo out naw ta la, la um hram hram ta la. La um hram hram ro. La um hram hram ro. Sin chu, oh. Tuhin an fu ṭan ding chau a na maw. A na ti. Ei ni mei ṭan tak tak ding chau a na. Comment box-a hi ei hung suklang naw chun maw. Rau ei fak nawk pei hlak a, kha lei khan comment hai po po hi ei suklang a ngai hlak a. Ei inhriet thiem ning. I hme du zawng tak i mi hril thei di maw? Kei maw? Hme du zawng tak ieng hi. Oh. Thlaihna hring tieng pang hi ka du a maw kei chu. Chun alu hi ka du tak. Alu hi chun sung dan dan ka du. Alu maw i du tak. Alu. Sa nek khawmin ka du lem. Alu chu. A naw le sa a te, sa mi du tak a. Sa a chu maw du tak hril ding ka hriet naw. Ui a thi thun ka du. Ui a thi thun. Ui hi chu, he an tak bawk a. Vang hleng a ti. Hi keini kan umna tieng lem chu a vang a nih. Hieng lai khawma, a um chu um tawl a na chu. Inchawk ding chu a vang. An ina vai hi innghaktu ti dam an hmang hlak a na maw. Kem, vawizana ei guest hi, ka la hmu chieng tak tak naw a, ei net a fie tawk naw leiin maw, a la blur deu ran hlak a. I hmun dang khawlai, ei intuokpui lang khawm ka la hmel hriet hmel naw a. Chuleiin full screen ang sie kei ta, hmel hriet ang tum lem ei tih. Hla chu pakhat pek chu mi hung sak pek hram raw se e, hotupa. Ei sak tir ding a tawp hma tak a lo thlir veng veng ei ta. Tu khawm lo au lo ding. Tui la zuk dawn vat ka ti u. Full screen a sie ding a. Dawn ro, dawn ro, poi thak naw. I hnung a na bawk, i ṭawng nam sawl tang a ti. Mary kha hla hung sak raw se. Mary song a ti. Hotupa um naw kar ei guest nu kha. A chan a lo hai in a lo ving vel. Ana kita ka lo suk kha, i lo ving pek ni awm a ni maw? Ka ving mani hom ka hriet chuong ne. Calendar khi EFCI calendar a hoi ngei a. Khawm. An lo hmu fuk thei e maw mi hai in. E, aw, a ni khi. EFCI calendar. E, nang khawm a ni maw, kei khawm hi lai khin an tar an hmu mani ka ti a. Ei skip an ta kha. Calendar. Mary hla sak la. Hla sak dingin an phut char char ni maw. Ka sang a ni kha, ka pate nau. Thiem. A ni, aw. E, lam khawm hi lo thiem a ni maw. Oi a, lam. Class 6 amani, aw, kan ni lai khan class 5 amani. Ka hriet chieng ta naw. Chu chu lai chun kan school-a dancing competition kan nei a, chutaka kan hotu han min lam tir a, chu chu bak chu ka pi ngai naw ka lam ta. Eh, a poi de aw. Zuk la, i la lam thiem ni sien la chu. Vawizan hin hla sak kha tieng pang kha chu. I hnuk a na deu lei lam tieng pang kha chu hnukna le. I mani in relate na a nei naw leiin lam kha hang inthaw tir ding che ti ve a le. A poi naw. Ka thiem naw. Calendar khi. Ne, calendar khi hung sawl sa ro. Hung sawl ro a tina ni nga awm tak a nih. Calendar hi hung sawl ro. Oh, ai calendar buoi naw am a ni. A ṭha hrim hrim. Iengkim hi digest a ṭul a nih. Mary, single ei ṭan ding chau ni maw? Ei ṭan ding chau ni. Ka ruolhai mung sawp pei ding. Single le single naw khom an hriet nuom tho chu ti. Oi, ha, an hriet sa vong a ni kha, hril hril khom a ngai naw. An hriet sa, an mi hung indon, an mi hung indon mei mei ni kha. An mi sukzak tum, an mi hung indon kul mei mei ni kha, an hriet sa vong a ni kha. A hre sa vong. Kei le iemani zat chun chu kan hriet lem. Pakhat pahni chun an hriet lem thei a. Amiruokchu kei le vawizana thlirtuhai iemani zat chu an hriet naw ding a na. Ka single naw ti lang hlak, i number mi pe ro chu chu kha an hung ti ding a na maw. Chu chu le chun ka single ka ti chun chun a ki chu chu kha kha mi hung bi pek ro, mi hung try pek ro, number hung la ro an hung ti ngei ngei ding a, kha lei khan ka single naw tiin ka ti. Ṭha, ṭha, ṭha. Iengkim hi a ṭha vong ngai te. Ka hung go vat a ni hang. Daniel Zote an thawk a ni ngai ta, a hla ngai nuom ta ngei maw. Awle, iemani zat hi comment box-a khom ei la sa lo zo naw a. Question ei hriet ding awmhai hang indon pei ta, ei fe pei ding a nih. A hla sakna hin entirna dingin nangma tieng pang iem harsatna i lo nei ve hlak am aw? Entirna dingin phingpui dam, annawleh hnuk tieng pang, sinus tieng pang dam. Hla i sak changin iem harsatna i nei ve hlak am? Pathien zarin sinus tieng pang chu ka nei naw a chu, tonsil le phingpui hrat naw chu ka nei. Phingpui na nei ka nih. I hmel le hang en le phingpui tieng panga i soisel ei hang ring naw ve le phingpui tieng lo chau deu sa. Damdawi lo fa ṭha ri. Ka fak mek a, ka zo char. Phingpui damdawi ka fak a, ka zo char, ka fak nawk ta ding. Tuta screen-a hung sie hi, i maw ni kha, nakie khan ka lo, i rawl kha ka hriet fie thei der naw. Ka single naw. Neia lungchau a poi e, maw. A poi na. Oia, Neia kha mi sukzak tum a ni kha. Neia sukzak tum maw. Kha hma khan ieng kohran am an khawm? Kha hma khan. Lungthulien-a kan um lai khan ICI-a kan inkhawm a. Lai hin chu EFCI-a kan um ta. Acha. Hriet thiem an naw. Hriet thiem. Tiem lang kher dawl a. Oh, tiem lang kher dawl ei ti maw. I hung, ya, pa na kha. Parpunga ta ka lo en mek. Kha pa channel-a khan maw, kha pa chan tu pa mi sang, kha channel-a khan chu Ka tlung pha chun ti hla kha ka sakna chu a um. Sang Hmar Pro hi maw? Nakie le lo en tum ding ni naw ni me. Memory dinga mi maw. Hi mi anga va inkhat he hu ni lo. Nakie chena. Hla sak naw chun thil ni thei lo ding aw, hla sak thiem ve meu chun. Kei hi hla sak thiem mi ti naw inla, hla sak thei mi ti lem inla chu ka phu tawk char a na. Hla sak hi chu kei le kei hom thiem kan ti naw. Ka ti ta ang khan nakie khan. Min dining table-a bu le hme an thur dawk sa hi an sie a, chu chu va bar ang tho chu ka ni chu kei khawm. Ka hla sak hai hi kei ka private-a official deua sakna hi chu ka la nei hran chuong naw a, mi le duet a ni tlangpui a, biekina khawm ka ruolhai le duet ngawta sak hlak ka ni lei hin. Ka kha ta official taka hi ngai khatna hi chu ka la nei naw, hi lei hin hla sak thiem chu mi ti naw inla, hla sak thei hi mi ti lem inla, ka phu tawk lem kan ti. Chu lai ding chun thlirtu tam tak hai ṭawng hi chu inza a um a, comment hai khawm hi maw. Inza um ve a chun i rawl hrim hrim kha live-a ei hang hriet nuom ve bawk a. Hun ei nei thei chun a tawp hma tienga dingin ei hang sie tum a ni a, chun thlirtuhai, tu khawm a tawp hma chen ṭhang dingin ei hang infiel a. A tawp hma chen i ṭhang a ni chun vawizan hin hla kha ieng am a rawl a ṭhat le a siet hai kha in hung hriet thei ding a na. Chun kei ka lo ngaidan lem chun thiem deu a nih. Lo en inla Obed le an hla sakna ei hang ngai lem khan chu chu a ngai an hoi a. I mei te ding. An rawl hai khawm kha an ang vel vawng a, iengkhawm an ni kawngkara khawm ni sien la. Kha lei khan view kha a tam hrat niin ka hriet a. An rawl khawm a ṭha khawp el an pahni a. Pathien samsui ei ti diem. Ka duk ti tak chu, ngaizawnga Pathien samsui ka tina ni naw. Hieng rawl in match ding reng hi, thil hi a lo um hlak reng a nih. A kha ngainuom takin an hang siem a. Kha taka inthawk khan kei Mary hi ka lo hang hriet ve a nih ti kha ka la zuk sound out zawk ni raw se. Hotupa hla a mi sak pek nuom naw chun, mi hung lam pek raw se. Lam khawm hi a thiem ka ring a nih. Ka thei naw, lam ka thiem ṭhak naw. Ka lam thei naw. Amiruokchu i thiem le i thiem naw chu thil dang ni raw se. Eini chun ei thiem le ei thiem naw, iengkhawm ei hriet ngai naw. Ei ruol le pai hai ei thiem zie le ei thiem naw zie kha chu an hriet la. Kha taka inthawka kha an hung hril chu ni nga ta ka ti a. Ka la zuk hril nawk a ni sa vel vel a. Oh, ya. A ti mi men ha. A favorite color, ka favorite color maw? Oh, ti chu. White. White hi. White le black. Oh, white. Indik. Indik, indik. Favorite color a hak ngat a nih vawizan. Ka hung hak ngat a nih. Lawmum tak tak e. EFC calendar va kan la buoipui lo ka ta. Oh, EFCI calendar ni hang ti tawp lei ti maw. A ṭha zawna ei hmu angin calendar hi EFCI calendar a nih. A he, tuta mi hi a ṭha. Vawizan chu Nuilai Bingsum maw. Nuilai Bingsum ngawt ka hmu a, a hadam ngawt a. En ro, Bingsum hi. Bingsum man naw ka kawr ta ru a, man thu ka ni hi. A nia. Kohran hmun khara inlawi ni inla nuom ka um te. A na ti maw a. Hung inlawi ve ro. Hung inlawi ve ro, insir naw ti ni. A single le single lo hriet chak a um e. Kei hung hril el tang ka ti na, kei kan voi nei lo don ta. Tu tak hin a single naw lai tak a ni ti chu ei hung don thei sun ni raw se. Hmel ṭha, hla sak thiem bawk, hlai sung khawm a thiem ka ring e, hotupa. Chu naw ama hi, parlour tieng pang, mi chei tieng pang a na maw. Iengtin am chei inla a nal ding, iengtin am thaw inla a nal ding ti ei um kha. Ei hmel hai hi a hang en a hriet thei vawng a nih. Kei khawm hi, iengtin takin am hang chei lang a nal thei ding an ding ti ei khawm kha, a mi hang hriet thei vawng ka hang beisei a. Chuin ama hi, iengtik lai khawma nal i nuom chun, i lo hang pan thei a nih. Ti chu ei lo suklang ni raw se. Nal nuom hai chun Mary Bungpui. kuoma fe a, dit tawka inchei thei a nih ti chu ei lo suklang nawk a ni chu. A sangnu hla sak thiem ve kha a hming hung hril ta la. Awle, a sangnu, i sangnu a hla sak thiem ti chu a hming ei hriet nuom a ni chu. Eli Bunglienpui Bungpui. Ka nekin a Eli Bunglienpui Bungpui. Eli Bunglienpui Bungpui. Oh, Eli Bunglienpui Bungpui. Bung bung a ṭhang leiin ka leina zuk per thei rak naw a nih. Oh, a poina, poina ka kha chu. A hriet chu, ei hriet a maw. Vacancy a um ta naw, vawiina dingin ti ngei te aw. Call chu a hung rawn ta e, vawiin chu. Nghawk a um maw ku kha, mi an suk flop tum hrim hrim amani i mani. Ei hriet ta naw a nih. Emergency mani a. Pakhatin maw, voi thum thum hung call ei off pei a chu. An la hung thaw nawk pei a nih. Mi ngaidam lo ti naw ka han zarak kei khom. Ei program nei ding an hriet zing a, i hriet am. Status a hai ni le, ei lo inkhata, kha kha lai khan. An mi sawisak nuom reng reng amani, i mani. Ka hriet ta naw. I mani. Vacancy a um tak tak amani. Aw, tu takin chu vacancy a ruok naw lai tak a nih. Aw. A vel velin ei lo hril ta, keiin ka hung hril pek el de raw se tuta ṭum chu. Muk awm deu tuta thupui tak hi chu. Ka try a, a thei naw nasan. Nung hril pek raw se. Thei naw nasan a um ding a, thei naw chun a thei naw nil naw ding a. Toro, hi lai chu i lan try dal ro. Mi tam tak a hung en an ni leiin maw. In try hi chu chu, laia in try hi chu chu a remchang hmel naw em, inbox ding panga. I lo inbe rem el dingin hang fiel sin la, Lalsandam lo ngai se naw la. Try a thei naw nasan chu. Hi laia zuk hril el chu chu, thil harsa tak nei a tih. Kei ka ta ding khomin ni sin la. Inbox dinga dingin hang ti lem el ei tih, aw, lo ngai se naw la. Dubai-a inthokin kong thlir ve zing a ni aw. Lawm ei va um thei de aw. U Mary, i headphone kha ieng company am an hung ti chu. China made ning a ti maw. Am India made. Sony. Sony maw, a ṭha. A la hang en ngat a nih. Oya, ka nui an zat ta lo a. An dik a nih ke, ke am nu ta nai sin la ka hriet thak naw a nih. Tairim kha chu hun tawk sin la. Pathien hla pakhat hung sak raw se. Ei sak tir ding a nih, lungngai thak naw ro, comment a tam ta lo maw. Comment pakhat ei hang skip met comment. Hotupa comment i tiem pei naw ti kha ei hang tawng nghal hlak a. Chuleiin ei ṭhang ruol vawng, ei ṭhang ruol vawng a nih inentirna in comment hai hi ei hung tiem hlak hlak a nih ti kha ei lo hang hriet ding. Le tuhin mi 132 ei um zing a, lawm um tak tak a nih, mihriem ei tam a, hung thlirtu. Light hi a chang, in hang en a voi tieng pang khan. In hang en a voi tieng pang khan, kutpui light ti an ziek kha. Kha kha hang click seng inla, hang hmet seng inla lawm um hle a tih. Thil dang dang nek light kha a poimaw a nih aw. Cindy Hmar, ka lawm e, ka lawm taluo. Nang khawm Pathienin malsawmin ṭhuoi pei raw se che. Ei guest nu a hmel a hlim a, en an hawi e. Ei lo hlim rak naw khawmin maw, in nui in nui el ding a nih. Mihaiin hmel hlim an mi hmu nuom sung kha chu. Kan nui nuom ve reng reng a ni kei. Ei hner, khenkhat hai nekin. A ṭha. In nui nuom hi a ṭha, in nui hi hriselna pakhat a ni bawk a. Kolasib-a inthawkin aw. Hotupa, hla pakhat hung insak tir ta rawh, from Aizawl. A ṭan vang vang an ta, aw, perkhung dam a zawng vel an ta. Oia, la to rawh. Aw. Khurkhurum Rengkai-a inthawkin ka lo en, hla sak thiem ve ni bawk a, hla hung sak phawt sien la a ṭha hmel e. To rawh aw. Nakie hla in mi sak tir tum si lo in ready naw taluo, bek bek kha ka tia ka sang ka la zuk be ru ka ni ha. A ṭha, a ṭha. A um dan chu maw, a hung comment phawt in hla sak ding kha request a um a san chu. Kha kha ei hang hriet thiem ding. Subscribe 100 Hmar. Ieng hming a du a ka hung lut ding. Ka hung lut chau, iem hnam am? Iem a hming, khawlai khuo am? Ka hme du zawng chu maw, sathu hme le chi al hme hi ka du a. Chu chun kan hnam chu Bungpui kan ni a, ka hming chu Mari Bungpui ka nih. Ka hung answer dik am? Ka dawn kim an naw a. Khawlai khuo am? Kan khuo tak i Lungthulien khuo kan na um dan tak chu chu hin Churachandpur khawmawia kan um ta. A muk rek e, tuta kang phet tawk ding. Khaw. A mak e. Ka khek ta lo zen. Hla hung sak ta rawh, hla hung sak ta rawh vawng an ni, tuta ka phet na na he. A tawp tieng i tin naw a. Aw, ku chu, ei zuk ti a nel, a tawp a tieng ding a na maw, um dan chu hla request vawng an ta tina ang a. Kang hril a nih. Hla chu a tam ta, a tawp a tieng a ding a ni ang sia. We want to hear her singing maw. Hla sak kan ngai nuom. Please, la hung ti nawk. A hnuoia please la hung ti nawk an sa. Hi va an lang kha naw, hla sak thiem. Ei lo hausa ngei. Hla sak thiem hi ei tam nasa le. A nal bawk hi ti. Let her sing, please. Ei kohran. I mention san. I mention san la poi bak a maw. Ei kohran i mention san la poi bak a la maw. Ṭawng an awk nawk chuk chu tan ta u. Tora ken hen ne hang til ka te o. I ṭawng an awk an nawm a na chu. Ole. Ka hung ṭha nawk a la te. A tam lo. Comment a tam lo, ka kut a kham tawp ta, mi hre thei ro. Le em, mipuihai kuoma em hril nuom dam i nei am aw? Mipuihai kuoma em hril nuom i nei am? Ha? Mipuihai kuoma hril nuom i nei am? Thlirtuhai kuoma hril nuom i nei am? Hril nuom ka nei. Aw, ngaidam min hnim a la min maw. I hung hril ṭan nghal el ka ti awn le. A hmasa takin thlirtuhai popo in chunga ka lawm tak zet, lungril takin ka lawm. Ei time a hun taka ka hung sukpuitling thei naw lei khan kei khawm inthlahrung um ka tia, kawng khat kan phalam ve ni. Ti angin net ei thu ni naw lei khan mi lo hriet thiem a. Chu chun ka ruol le paihai le viewers hai in rengin ka lawm tak zet cheu, kei mi lo ngaihlu a, hi vawizana program in status a hai ni sien la, in mi lo share pek a, nangni hai zar liu liu a ni leiin ka lawm tak zet a, mihai angin va ni he hu naw inla khawm, kei in mi lo ngaihlutna zarin ka lawm tak zet. Pathienin malsawm seng sien la cheu in reng khan. Chu chu po chu ka hung hril thei ni raw se, ka lawm taluo cheu. Ka ruol le paihai le viewers hai popo hung comment tuhai in rengin ka lawm taluo cheu a nih, nangni hai mi lo nghak fan fan a, ka net ṭhat naw lai khawm ieng chu chu kha ti loin maw, ka lawm taluo. Le, in zo ta chun hla chu em hang sak thei ta dim aw? To ro aw, mi la zuk nghak met ro aw. Awle, awle, poi ṭhak naw. Hla hung sak ding an ta. Thlirtuhai ṭhang ta lak lo tawp chen ei hang infiel le raw se. Chang khat le thu nawn chau ka hung sak el. Awle, awle, poi ṭhak naw, i ti dan dan ka pawm vong. To ro aw. To ro aw. A sound hi i hriet thei dim chu aw. Khang khan i hriet thei am? Aw, ka hriet, ka hriet thei, ka hriet thei. Annawleh, hi hin i hriet thei? Aw, kan hriet thei. An ring tawk am? An ring ta lo. Ka hnuk a na a, in mi lo hriet thiem hram hram ding. Ka khuolzinna hnuoi rama hin, mihriem a tin tlak khom kan naw. Ka chengna ding ka thlir pha le, tlawmin a. Toro, a bula inthokin lo dek ṭhang ka tih. Awle, awle. Ka khuolzinna hnuoi rama hin, mihriem a tin tlak khom kan naw. Ka chengna ding ka thlir pha le, tlawmin a zi a um rawp ta. Ka tlung pha chun, ka tlung pha chun, ka chatuon in ka tlung pha chun, ngai ta naw ning. Ka khuolzinna hnuoi ṭawng se phur ngai ta naw ning. Ka tlung pha chun. Kha chen kha u ka hung sak. Awle, awle. Ei lo hriet thiem ei ang nuom a chun chu an hnuk tieng panga harsatna a lo nei leiin, thlirtuhai ei ang hriet thiem ding a ngai ta. An hoi hle a chu hi darkar 1 le minute 37 an ta a. Chun comment khom a hnuoi tienga bihai a tam hle a chu ei ang tiem seng ta naw a. Le thlirtuhai po po in chunga lawmthu ei hril a, vawizan ei guest artist dinga ei fiel Mary Bungpui khom a hun intep te ta kara khom ni sien la. Hieng ang hun ṭha ei hang hmangpui thei hi a chunga lawm um ka ti a. A hma tieng peia a thilthawna tu ro lam chu. An lo play a ni nga ti to ro. Oh, an play ri kha ni maw. An hoi, ei ṭawng nak nak ei zuk hriet lei khan an hoi rak ma ti thu chau. Oh, kan lo fel hlel ve deu a ni keini hom maw, mi lo hre thiem. Poina, poina, poina. Tam ro. Hma tieng peia vawizana ei guest artist Mary Bungpui. I thilthawna phawta Pathien malsawmna tam tak dong a, mihai ta dinga malsawmna ni pei dingin. Le chun, thil dang dang i thawna khom hlawtlingna Pathienin i hma ṭhuoi sien la, dong pei dingin ditsakna insang tak kan hlan che. Ni raw se, le thlirtuhai po po le, vawizana ei guest artist in rengin mangṭha. Bye.